Coba nengka anak-anak koe ikukung. Mohon maaf, kagak anak-anak matepi. Ndak naik, sujud. Insya Allah de' naterri. Iya. Eko engka terri tepulanga. Iya. Eko terri mopi ketok bawang ni. Dan terri. Artinya pale ko terri, terri kan karena tidak terlalu lama pantarannya. Allahu Akbar. Salaiwi bola tudangenna, nalokka ri seddi onrong, de' laing de' akkatta, lao magguru, maringkalinga, pangaja agamana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka salamero massu lettu rewe', salamero tercatat sebagai laowi berjuang ri agamana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Narekko engka tau narapi totona, narapi ajjalenna, iye wenniwe, iye essoe, maka dia sudah tercatat sebagai orang yang mati syahid. Alhamdulillah. Majami ko elo dan makkeda Puang pamatina. Jamaah maghrib yang insya Allah dimuliakan Allah. Salawat dan salam tak lupa kita kirimkan kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Mudah-mudahan salawatta yang engkae simata ipallongi-longi esso wenni, yang engkae simata ipannennungeng esso wenni, ana al-laili wa atrafan nahar, de' tamangingngi massalawa, insya Allah Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala liwe'pa de' namangingngi salawaki biatanna tau engkae simata massalawa ri ata malebbi'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Iyana makkeda Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Man shalla alayya salatan, sallallahu alaihi asyra. Man shalla alayya salatan, sallallahu alaihi asyra." Jamaah maghrib yang insya Allah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkeda Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Awwalu ma yuhasabu yaumal qiyamah as-salah. Awwalu ma yuhasabu yaumal qiyamah as-salah." Naiya mula-mula matu itimbang, irekeng ri esso kiama'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, iyanaritu as-salah, sempajangnge. Iza saluhat, saluhat amalu kullu, insya Allah. Insya Allah, narekko makessingngi batena tauwe papolewi sempajangnge, narekko makessingngi batena tauwe tettongiwi sempajangnge, narekko makessingngi batena matori sempajangnge, narekko makessingngi batena jampangiwi sempajangnge, narekko makessingngi batena perhatikangngi sempajangnge, saluha amalu kullu, makanja manengngi sininna pangkaukenna. Wa iza fasada. Namo narekko de'na makessing, de'na jampangi sempajanna, de'na perhatikangi sempajanna, de'na makessing tarette'na, de'na makessing sara'-sara'na, de'na makessing rokong-rokonna, marusa' iyarega de'na marusa', de'na jampangiwi, fasadat amalu kullu, macca maneng to itu ampe kidona de'na makessing. Ini jaminanna Nabitta sallallahu alaihi wasallam makkeda, insya Allah, narekko engka tau betul-betul makessingi sempajanna, insya Allah makessing toi tu ampe kidona. Insya Allah, narekko engka tau makessingi batena matorui sempajanna, makessing batena perhatikangngi sempajanna, insya Allah mabelai gau'-gau' majae nennia gau' mungkarae rikkoe ritu. Niga majjanci mappakkue? Tania iya, tania ustaz e, tania to paccaramae. Tapi niga majjanci? Alena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Narampewi ri lalenna akorang malebbi'na makkeda, "Inna salata tanha anil fahsya'i wal munkar." Inna sholata tanha anil fahsyai wal munkar. Narekko makessingi sempajangnge, insya Allah, iyatu sempajangnge tolai, iyatu sempajangnge sampeangngi pole ri gau-gau mungkarae nennia gau fasik. Narekko makessingi sempajangnge, insya Allah, de'na nakorupsi. Narekko makessingi sempajanna, insya Allah, de'na napangaddi. Narekko makessingi sempajanna, insya Allah, de'na nabbelle. Narekko makessingi sempajanna, insya Allah, mabelani gau-gau dengkie, mabelani gau-gau siri atie. Narekko betul-betul engka mai makessing sempajanna. Pakkutanana, "Ustaz, magi pale nengka mato tau matinulu massempajang, matinulu mato mabbelle? Ustaz, magi pale nengka tau matinulu massempajang, maja mato ampe kedona? Magi pale nengka tau massempajang, matinulu massempajang, menceng matoi kedona?" Apakah sempajangnge salah? Tidak. Age pale parellu iperhatikan. Makkeda magaga moro tarette'na sempajanna. Maga moro rokong-rokonna sempajanna. Maga moro batena pogau sempajanna. Ajakka massempajang de najjenne. Iyarega majjenne mi pale de najjenne, mabbisa aleni. Iyarega si massempajangi, iya, maccule-cule mi massempajang, dan lain sebagainya. Beberapa ini sudah beberapa pertemuan, ya. Jenne e bawang, ya. Loki bawang massempajang, parelluki majjenne, ipaccingiwi. Okkola bawang seddi bawang jenne e, ibissewi ulue. Ibissewi ulue. Makkeda koro ri lalenna aya'na Puang Allah Ta'ala, "Wamsahu bi ru'usikum." Ya. Ya. "Wamsahu bi ru'usikum." Magi nakkeda Puang Allah Ta'ala kode, "Wamsahu bi ru'usikum." Made nakkeda, "Wagsilu bi ru'usikum." Makkedani Puangnge, "Sapuiwi limammu," made sapuiwi ulummu, made nakkeda, "Bissewi ulummu." Padahal aya'na, aya'na yolona makkeda, "Iza qumtum ila sholati faghsilu wujuhakum." Narekko meloki massempajang, faghsilu wujuhakum, bissaiwi rupammu jolo. Makkeda faghsilu, bissaiwi rupammu. Tapi ketika napaui ulue, "Wamsahu bi ru'usikum," sapuimi ulummu, made nakkeda, "Waghsilu wujuhakum," bissai ulummu. Magini nakkeda, seddi hikmah, makkeda bennengnge, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Waghsilu, faghsilu wujuhakum." Nappa nasambungi makkeda, "Waghsilu wujuhakum, waghsilu ru'usakum." Iyarega aja nakkeda waghsilu, wawunna bawang, wawu ataf. Iya. Nah, wawu ataf na makkeda, "Iza qumtum ila sholati faghsilu wujuhakum wa ru'usakum." Makkonaro bawang ro aya'e, manrasaki idi, narekko loki majjenne, musti tuli makkaramaski. Iwolo peru ulue, ibissepa iwolo peru ulue. Manrasaki. Manyameng mi di uranewe, ibuka basongkoe. Ipajincani, magani kasi makkunrai. Maka inilah salah satu hikmah, alhamdulillah. Ini nyamanna ko loki tudang-tudang ki cinampe. Sicettomi siminggu. Ya. Ya, sicettomi siminggu. Ya. Itu tudang-tudang. Itu satu. Sehingga makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wamsahu bi ru'usikum," sapuini. Nah, sapuini. Sehingga dalam sebagian mazhab, de tona naparellu nakkeda nekoro, "Wamsahu," natambai si bi, "bi ru'usikum." Makkeda aja ni musapui manenni. Jadi purani pallebbangekki tu. Imam Malik mappakkue modele'na, Imam Syafi'i mappakkue modele'na. Ko Imam ta Syafi'i, namo cedde'mi nagesse ulua assani jenne'na. Idi makkunraie, namo de'ne bukka maneng agesenna, tali sapae, mo sara mi bawa asenna sara bisai, assani jenne'ta. Itu. Ya. Itu bi. Yang ketiga, iyana bawa ulue. Magi nakka Puang Allah Ta'ala bi ru'usakum. Yasengnge bi ru'usakum dalam bahasa Arab jamak. Yasengnge jamak menunjukkan banyak. De nakkeda Puang Allah Ta'ala bi ra'sikum. Magi nakkeda bi ru'usikum, na siddi mi je ulunna sapi, ulutta mi je bawang. Magi na de nakkeda bi ra'sikum. Ke yako ra'si, ra'sun, siddi ulu. Ya, siddi mi. Tapi magi nakkeda ko aya bi ru'usikum, nala bentuk jama'i. Nala bentuk jama aya sebagai mega bentuk jama, artinya, ya, ri lalenna alena anre gurutta yang menjadi imam di Masjid Istiqlal sekarang, Doktor apa, Nasaruddin Umar, dalam bukunya, ya, Salat dalam Tinjauan Sufi, nakkoro baca ro bukuna, sempa ubaca napakajokka, makkeda, okko tu idi to majjinne'e, narekko isapuiwi ulue, tania bawang anu mallerehe melo ibissai, sininna anu de'e na mallahireng ibissai towi. Ibissaini sipaddengkie. Tenna mana monro kue. Ibissaini pikirang-pikirang salae. Ibissaini ero masiri atie, ibissaini ero turi aga senna, ibissai maneng ero, maka Allah sudah pakai dengan kalimat jama, bi ru'usikum. Aja na bawang ulummu ero saliweng bissai, bissai maneng ero laleng ro weddingngi makkasolang, maka mapaccing memenni, lennye memenni ero pikirang-pikirang salae, nappa kasi takabbere, Allahu Akbar. Begitu. Jamaah yang dimuliakan Allah. Maka tau makessingnge betul, narekko betul makanjai sara-sarana, makanjai rukun-rukunna, makanjai, maka itu akan menjadi betul-betul salat itu akan menjadi antivirus yang terkuat ketika ada tingkah laku-tingkah laku, makanjai ro antivirus itu tampanana. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, inilah naseng Puang Allah Ta'ala, "Inna salata tanha anil fahsya'i wal munkar." Wedding si jaji massempajang si. Ya, wettunna napoada, "Allahu Akbar." Aga senna Allahu Akbar, Puang Allah Ta'ala maraja. Tapi engka mopa ko laleng atinna maraja ri lewenna Puang Allah Ta'ala. Engka mopa ko laleng atinna mawatang ri lengenna Puang Allah Ta'ala. Engka mopa ko atinna liwa loppona lengenna Puang Allah Ta'ala. Maka sisala mopi adanna sibawa iya engkae natekaka, maka de'pa namancaji iyaro sempajangnge antivirus yang terkuat, de'pa naberfungsi antivirusna dalam tindakan-tindakan. Wettunna si nabaca sahadae, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Usabbiwi majeppu de'gaga puang sangadinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, padahal sitongenna engka mopa nayakini puang selengenna Puang Allah Ta'ala. Engka mopa nayakini mawatang ri saliwenna Puang Allah Ta'ala. Engka mopa nayakini saliwenna Puang Allah Ta'ala, maka sisala mopi sahadana nennia pangkaukenna. Wa anna Muhammadar Rasulullah, nennia Nabitta sallallahu alaihi wasallam, nabi nennia suro paccappureng. Wettunna nabaca suratul Fatihah, rigaukkana nabaca, "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." Iyyaka na'budu, e Puang, idi'mi, idi'mi kusompa. Wa iyyaka nasta'in, majeppu idi'mi Puang kionroiwi marellau. Tapi engka mopa nonroiwi marellau lengenna ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka sisala mopi gau-gauna sibawa pangkaukenna. Maka salat de'pa namancaji antivirus yang berfungsi secara sempurna, nasaba engka mopa koro wedding, jamaah yang dimuliakan Allah. Atau de' naperhatikangngi rokong-rokonna, de' naperhatikangngi sara-sarana, de' naperhatikangngi makkeda tegene anu naddusakeng, tegene anu de' namarusa ri lalenna sempajang. Iyanae mancaji pembahasan kita wenniwe. Al-mubtilus shalah, sewwa-sewwa iya engkae naddusakeng sempajang. Sewwa-sewwa iya engkae naddusakeng sempajang. Jadi, ko engka na matu makkutana, "Ustaz, marusak ga sempajangnge ko makkue?" Ita dibawangngi matu e. Ko engka kue berarti marusak e. Iya ko degaga, berarti de. Ustaz, batal ni sempajangnge ko makkue, ko engka kue, batal ni. Ko degaga, oh, dena batal. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita sudah bahas kemarin, iya. Rokon-rokonna sempajangnge. Rokonna sempajangnge pura dibahas. Ya, pura to dibahas ro, niga mana missengngi saliwengnge, magi na pada lejje anunna, magi je na pada lengnge hitunganna, engka makkada ero rokonna sempajangnge 13, engka to makkada, siaga 12, 12, ko kobo'e, 12. Ya. Ya, ko tu biasa ya guru ko SD ki, biasa SD ki 13. Pada-pada magi 12 sibawa 13. Ya, ko nomoro'na mele pattamba, dena pada-pada. Tapi ko hakikatna pada-pada mui. Magi na pada-pada, purani pallabbangeng. Makkeda, yero tuma'ninae, yeko ero 12, nalettei nomoro tuma'nina. Ruku, seddi nomoro. Tuma'nina, seddi nomoro. Ya. I'tidal, tuma'nina. Itu aja ero 13, napasigabungi. Ruku, tuma'nina, seddi nomoro. Sujud, tuma'nina, seddi nomoro, dan lain sebagainya. Inaro pasilengengi, magi nengka 13, magi nengka 12. Jadi ko pahami, aja na mappaingewangi selima kede. 10 mi je tellu, nakkeda de 12, aja na podang isa sangka. Nakkeda de 13, lo jolo man paresse, nakkeda de 12. 13, 12. Iya mitu pogau tu matu nakama lino. Magi nasaba deni paham. Wedding jaji engka to napahang, siddi mi napahang. Siddi pahang dan ini seni makkeda, oh, okko monro ya gage. Okko monro ya gage, okko monro ya gage. Makkeda ero pintunna masigi e, mangololotangi. Ah, anu? Mangolorijangi. Ya, mangololotangi. Nakkeda de mangolorijangi, nakkeda de mangololotang toaha, nakkeda de mangolorijang. Apa alena tu ripole lotangi tama. Itu si rupa pole rijang, tu ripole rijangi. Jadi, de nulle siruntue. Magi siwali mi nisseng, namonroki terra-terra cedde. Akhirnya, apa yang terjadi? Inilah yang banyak terjadi sekarang. Sisala-salaki gara-gara iye, pada engka maneng mo lalenna. Iyana sisala-salaki, akhirnya si tulo moto mabbere jama, itu naseng kasi namo, sitettekeng, itu naseng tettekeng. Itu najena anak jama kapang aga. Hah? De, apalagi makkuke, pene de tu anak jama. Mami ki mappakke sikku mi apa? Ya ada tu. Nakkeda de anu, salam 2021. Model salam 2021. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Agana anu naddusakengngi sempajang. Wal mubtilus sholati ahada asyara. Naiya anu naddusakengngi sempajang, naiya anu naddusakengngi sempajang engkai 11. Engkai 11. Naddusakengngi sempajang engka 11. Nomor seddi, al-kalamul amdi. Al-kalamul amdu, ya. Makkeda al-kalamul amdi, cocok motoi. Meloki makkeda al-kalamul amdu, cocok motoi. Ya. Ya. Tenana kue, iko na pesantren e, napersoalkan ero makkeda magi na bersih ya Ustaz, magi tu si na bersih ase, tapi kue dia aja ni persoalkan ero. Ya. Aga yaseng al-kalamul amdi? Al-kalamul amdu mabbicara sengaja. Sengaja. Mabbicara sengaja. Tapi sengaja. Sengaja mabbicara. Biasa kan biasa. Allahu Akbar. Tappa kata terlambat. Allah, nakenna apa limanna? Allahu Akbar. Kada itu na, berarti na massempajang. Nakkeda, ih, jadi itu. Makkoni modelena, harus ulangi batal. Ya, batal. Pada-pada ero ceritana ro, imam e sibawa makmungnge, iya. Ya, ke ceritana ero, ka ceritana melo ladde mancaji imam, na degaga bacana. Melo mancaji imam, na degaga bacana. Akhirnya seddimi baca, napala Qul ya ayyuhal kafirun. De na melo lettu. Wala antum abiduna ma a'bud, wala ana abidum ma abadtum, wala antum abiduna ma a'bud, wala ana abidum ma abadtum, wala antum abiduna ma a'bud, wala, makkeda imangnge. Turenna makkeda ni munri, magi dina de pada melo lettu tu, nakkeda mana mu jadi toji bisa makkeda tinri lettu aga kan. Hancur. Hancur. Iya. Ya, atau biasa massempajang ko bolana. Allahu Akbar. Mattenna gore mana? Bedu. Oh, bedu. Makkeda massempajang ama. Au. Ah, betul. Biasa terjadi begitu kan? Gore mana? Aga pun makkoro ladde bani takabbere. Allahu Akbar. De topa na mengerti makna. Makkeda ko makkoro massempajang na labbu de bedu. Itu biasa na bedu, eh. Ya, ya. Au. Marejji to ko siwalimi mappahang. Ya. Ko de tona na, makkedani tomatoanna we, ana-ana pagaje iye, to, goreng-goreng. Akhirnya nangi ana-anae, de tona makkeda, massempajang aja mai, Allahu Akbar. Ini banyak. Apa namanya, kasus-kasus begini banyak kalau anak-anak ini biasa anak-anak mah. Ya. Maderri tu biasa tomatoa makkoro nulle kapang wettunna anak-anak de na bahagia, massempajang sicukke-cukke padanna tomatoa. Berarti itu tu dipasidappe ladde ro pada-padanna tomatoa ro. Nengngerang amani matu anak-anak aga senna. Wettunna anak-anak. Sicukke-cukke aja. Ini al-kalamul amdi. Jamaah yang dimuliakan Allah. Pekkoni ko engka tau massempajang berjamaah, engka anak-anak. De'na nenna. De'tu nabbicara. Tapi engka anak-anak maccule. Engka anak-anak maccule. Engka anak-anak maccule, ya kan? Anak-anak maccule. Pekkoni, tapi namparangi anak-anak e, tapi de'na nenna, de'tu nabbicara. Magami? Massemmemi. Hah? Pekkoni ko makkoi? Koni ko makkoi? Hah? Iya. Kalau dia sengaja, maka, ya, yubtilus shalah. Iya. Atau bagaimana? Hah? Ya, seddi pusing tu aga iya mo, seddi pusing tu, pusing mopa iya. Namagi pusing atau memang beda persoalannya. Nasaba iyaro Nabitta, iyaro Nabitta massempajangngi wettunna mabiccu Husein. Massempajangngi wettunna mabiccu Husein. Jadi ko engka ibu-ibu, terutama ibu-ibu e, Pak Guru ki massempajang, ko malolo mopi ro anana'e, de'pa disseng jokkae, umuru-umuru 2 taung, meloi salaiwi borangngi, de'ni salaiwi mesaki de' massempajang, pekko cara massempajang pale, yali ro ana'na e kokkong. Kokkong. Kokkong yang anak. Coba nang kanan aku, kokkong. Mono, kanan anak makepi. Massempajangngi, kanan ae. Ya ko bahasana tentunya alani rona ero. Ko palena, alani ro palena supaya dia bora awe kokkong. Tekokkongi. Ya, ini aja. Ini aku ya, to. Kokkong. Kokkong. Allahu Akbar. Biasa di ibu kan meki massempajang. De'ga, itu ga bapakna monrang. Macawe ni wettu je, tuli taritoana nae, ale ranana makokkongi. Allahu Akbar. Pekko diko toroko, Ustaz, roko. Allah. Ane, ko siapa ko kadi? Ya, kan itu? Ya. Dia masalahnya ro, engka masi matu massempajang mangulo timoro, iya si matu le jama-jama. Nakkeda engka ro sasang karo ke Masjid Al-Amin itu mappagguru salama, nako massempajang mangolo timoro. Iya to mate makkoro degaga hadere ro. Aja mengkalinga degaga hadere. Ya katanya anak-anak ya, anak-anak lolo ya. Iya kan? Ah, cukup. Anak lolo ya. Oke. Sami'allahu liman hamidah. Itu. Pekko ni kau tu sujud. Pelena bami. Tuangi. Ah, Allah. Pelena naik sujud. Insya Allah de' naterri. Ye, eko katari tekuranga. Eko terri mopi kato bawang. Dan terri. Artinya kalau eko terri, terri kan karena tidak ada pater, ada, tidak terlalu lama pateranya. Allahu Akbar. Sami'allahu liman, Allahu Akbar ya. Ya, karena sami'allahu liman hamidah. Allahu Akbar. Ya, kemudian ni matu menre, Allah, ala sipe mengero nana. Ringi je bapakna. Dia cocok ke di mana mi? Kurang. Oke, ini massempajang ko ngenana. Ini umur, ya, balita lah. Sampai bayi, 5 tahun. Saya anakku itu 3 tahun, 3 tahun ni, ko mopi ko mani. Yang penting melo-melo masigi, ko melo-melo masigi, ko terri, ko kongi. Terri, ko kongi. Ya. Lorengngi aga. Ya. Maderri makkukue 5 taunni, 6 taunna, lessi modelna. Magi si modelna, tena dena ne kokko de to na aman, tapi menre si selengku yang mau diselengkai. Kenapa? Syukurki, Ibu, aja tamacai. Ya, ko massempajangngi, nengka anak itu maddeppe okkoeni. Karena orang salat itu insya Allah akan diseliputi oleh malaikat, maka anak-anak itu akan mendapat, akan ikut mendapatkan berkahnya salat. Iya. Masa aja na, mana kemana anakku masuk pan, dengan kemana, dengan ini aja. Aja. Apalagi mutanre-tanre anak aja, massempajang itu mau sholat dan parilolongi. Nah, muceni, munennaki ni, aga kume, dan lain sebagainya aja. Syukur. Pesan Nabitta sallallahu alaihi wasallam mattengngangi sujud ke Husain ko yase. De' napamette sujudna Nabitta. Napamette sujudna. Gangkana ro nopi Husain nappa masa, nappa, iko de' namelo tokkong terang, atau katokkongi dengan secara pelan-pelan. Karena kenapa? Biarkanlah jiwanya, dunianya anak-anak seperti itu. Nasaba magi mega tomatoa mendidik de' nasabbara. Batena mendidik anak-anak 5 tahun ke bawah, pada batena didik anak-anak 13 yase. De'pa kasi. Pada to rekeng na piso, eko piso dapura mi me pake massila aju, pokke piso dapura. Aleki gere wase-wase. Ya. Makkotoro kopi wase-wase, biasa me wase-wase, nappa me pake mabbaja bale, manrasa to. Makkototo ananae, kalau umur 1 sampai 5 tahun mau dididik dengan pendidikan yang 10 tahun sampai 15 tahun, belum waktunya. Ya. Belum waktunya. Manyekong kanana kasi lari-lari ko masigi ewa, wajar. Itu adalah malaikat-malaikatnya. Dan itu nanti yang akan, apa namanya? Iyatu matu roasi tu anak-anak tu, ko de pada deni gaga. Ko makkukkue, nanennake na, wah, ini anak-anak, de, pettu ni sekiring dewa pokate. Nah, itu ya, de tona marigaga de yang parah. Ya, tigaga manga, gaga mancule. Al-kalamul amdi. Ya, al-kalamul amdi. Inna hadhihi salatu la yasluhu fiha syai'un min kalamin nas. Innama huwa tasbihu wa takbir wa qiraatil Qur'an. Majeppu iyaro sempajangnge, de siseng-siseng nasitinaja ipassikore-kore sibawa werekkadanna rupa tauwe, namo sikalija'mi. Innama huwa tasbihu wa takbiru wa qiraatil Qur'an. Majeppu iyaro sempajangnge, iyanaritu tasbih, mappoji-poji, mappakaraja, takbir, baca Al-Quran. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, banyak bergerak selain daripada gerakan salat. Mega kedo selain kude-kude sempajang. Iya. Kegami, apakah tidak bisa sama sekali? Bisa. Yang penting tidak boleh dari lewat tiga. Kami mentoto massempajang, mega memang to kedona. Lampe tu ni baca ni mangi. Ada gitu nah, Allahu Akbar. Ikan dia. Pekko niko umpamanya, mabbere jamaki. Engka to berhalangan, apakah karena mettui? Ya, ya. Akhirnya nanya, kosong ni lubang, apakah dibiarkan itu kosong? Biarkan di lubang ero? Ah? Biar de aja, soroki. Yes, bisa ero. Jadi, iya ko lubangnya, ko lubangnya berarti mak, kulo ko lise. Ah, ko lise. Atau kemakkada, iko kedo. Iya. Ya. Gerakan-gerakan yang berlebihan di luar daripada gerakan-gerakan salat itu bisa membatalkan salat. Itu bisa membatalkan salat. Ya, gerakan-gerakannya. Ya. Atau biasa, Allahu Akbar. Biasa mate baca mata ri kata mate, Allah, Allahu Akbar. Pak, ada mata jatuh, jatuh juga lima. Kayak makro kan? Pekko niko mate ki, Ustaz? Ikakkangi. Ah, ikakkangi. Aja nanti aja itu sih. Ayo. Artinya, janganlah sampai tiga kali. Hah? Wah, ini bahaya kemuni HP wi. Aja makkai. Engka kisah, engka koro masigi. Ini kisah nyata. Engka to koro, ini nangi sambunganna nangi melo ada mancaji imang, degaga bacana. Tapi akhirnya degaga tu melo mala imang, mebbu masigi sendiri. Mebbu masigi sendiri. Jadi ero sideppe bolana, mebbu masigi. Okko sideppe bolana malolo cedde. Jadi okko sideppe bolana mebbu masigi. Akhirnya ero masigi ero, bang jadi masigi, itulah fungsinna engka tu. Engka pintu okko yolona imangnge. Iye pintu e tanasa bananna pintu-pintu gaya tania. Engka fungsinna iye pintu e. Setiap engka masigi, engka mihrab, engka pintu nakko e. Rata-rata okko manenni sebelah kiri. Magai nasaba iyaro po imang narekko berhalangangngi, apakah massola de pole manre bimbi umpamana, namelo ni ada senna atau umpamanya, kita tidak tahu, maka jalan itulah yang menjadi jalan alternatifnya imam. Taniani inola yolona jamaah. Pakko inola jamaah, makkeda mate ni, nasaleni mate. Aga ni gurang, makkeda tu si dewe ni alimu mati ni mak. Tau. De na gaga. Inilah, ini nola. Akhirnya nangi ro nangi ye mancaji macela de ko, okko naro masigina macela de ko tania imam. Alena pa imam. Alena, pura ciceng, tatti aruani wenni, depi gaga, melo massempajang isa tu, kemana ni sipulung? Akhirna, lo yolo siddi, kada de gaga tu kapa tu, lo yolo siddi. Weh, mattengangi roko rakaat kedua, takappu na paseppa, saklana masigi na lari lo bolana. Ini, tania cerita, jamaah itu yang saya tempati, ya, kesanna makkeda ko koro masigi sadde ni gaga jamaah na makku lari mana ni, saya mau aku magi memang. Oke. Akhirnya pura cica massempajang Isya. Permisi, massempajang Isya. Ka bolana, massunna nangi bolana tappa, massunna nangi kue pintu na masigi bolana to. Bolana kasi deppe. Purana ero mattengngangngi suju, suju rakaat kedua, moni HP-na ko bolana. Nengkalinga apoi. Nengkalingai. Akhirnya ero suju inangnge po imangnge, sujui. Moni HP-na, ro, makkadde bawang naseng po imang cili lo moni nali lo. Ini biasa ko bolana. Perini. Alena maneng, maneng-maneng ditanggung maneng dosana. Purana ero, purana nangnge ro moni HP-we, tappa kau ero moto. Engka roto. Makkedani po, makkeda magi na minta ladde suju tau. Detto gaga mi pacolongi, engka mane koro anak muda cedde pacolongi, pacolong-colongi, yasen, ulunna cedde nakkeda, "Ulari po imang." Pada saat kejadian itulah tidak ada lagi orang pergi sholat di masjid. Ini kan? Iya, gaga. Iya. Itu na makanya ro, anu, justru maraja dosana ko makkoro. Makanya ko tamaki masigi e, punya HP, ya ko palena umpamanya, bisa di silent, apalagi ko de ni silent, kanja'na je matikangngi. Itulah ada mi tanda-tanda matikan HP, HP dimatikan. HP dimatikan, HP dinonaktifkan. Persoalanna magini ko yalluppaiwi. Masebboki. Masbuk, yallupai mate, yallupai selengi, yallupai moni HP-we. Moni HP-we. Agani pegau. Agani pegau? Unu bawang ero. Aja na muakkai. Aja na. Manyameng moko nadadarinya Al-Quran. Magana ko nadadarinya? Entah apa. Atau nadadarinya yang lain. Magana ko akkoro. Maka lebih aslam, lebih selamat ko muni daripada naganggui tau. Iya. Engka to makkeda, engka to makkeda ko yalluppaiwi, massebboni, yalluppaiwi, iya. Tau naseng mattelepon, detto itete jangnge, iko meki mattelepon, itete ro jangnge ro. Oh, tette 12. Liwe, ai massempajang loro tauwe. Oh, tette 3, liwe. Oh, massempajang asara tauwe. Weh, purani natelpon, de nakkai, nambah si pemeng, depa nakkai, de kalimeng. Iya ko makkoi modele'ne, lebih baik hentikan salat, nangi terlambat kita, hentikan salat, lebih birang moi idi pajejo massempajangnge, nappa yuno HP-we, nappa itu maccu pemeng, iko nangi berjamaah. Daripada mega gara-gara siddi tau maccu maneng nangi tau sesai, marusak, masenna. Ala maslahatiyah, kemaslahatannya. Ya. Nah, itu ya, banyak bergerak. Yang ketiga, mengeluarkan hadas. Ya, mettui, atau ya, kalau hal-hal yang begitu, ya. Maka dicedde mi, Ustaz, namo cedde mi je. Batal. Nakkeda de suju langsung mana? Batal. De'na gaga istilah makkeda, de'to tu kapang tu. De gaga langsung makkeda de'to tu kapang. Nah. Kasus. Pekkoni ero Ustaz, narekko mattengngangngi massempajang, tapi maderriki manuki makkeda, "Weh, de'to gaga jero pura mettu, iyarega de'. De'to gaga jero pura mettu, iyarega de'." Biasa kasus makkoro kan? Nah, bagaimana? Aga nipogau ko makkoro modelena? Iyapa nawedding isalaiwi sempajangnge narekko engka sewa-sewa pannessai makkeda puraki mettu. Iyarega pannessai marusak jenne'e. Aga pannessai? Nomor siddi, ada suara. Engka suara to? Engka suara tu. Ko pale de'gaga suara aga senna, ada aroma. Ada aroma. Assu laloni. Assu ni kali iya na apa, iya na mettu apa. Iya ko de' tamassu koronangnge berisi aro, mega to madosa gara-gara ini. Itu gaji nama tu siwali. Maka dia rute siwali ya, Kak, maka dia tu siwali. Mulai siwali ku kapang tu. Aga na makkeda, pasti makkeda tere siwali ya. Idi kapai wali-wali mettu e. Aku, ya ko engka na tau massu si di mana sa makkeda, oh, iya ne, de aman sedih ne. Biasa bata-bata. Hah? Aga? Daripada masiriki, madosaki gara-gara mesani namusiri. Artinya apa? Engka matoto wedding yonroi taro siri'na makanja. Ya. Itu ya. Itu aga ni pokok iya pada wedding narekko engka dua mappannessa. Ko deto gaga iye, itu, deto nanu. Terkena najis atau mengeluarkan najis, nakenna najis lari bapi. Massempajangngi, kasus, massempajangngi, mattengngangngi massempajang, rite atau rukuki. Iya. Massempajangngi, pas nang ya massempajangngi rukuki. Mitaki tai manu ko wajajue. Salai sempajangngi. Iya kan? Salai. Atau mitaki najis darah ka. Ini mana ke darah ko wajajue? Au, salai. Batal. Batal. Persoalan apa ko Ustaz, ko purani massempajang? Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Ada ke? Ada ke makke? Aga dipogau makkoro? Apakah massempajang pimengngi? Atau de? Yeko engka mo wettu, masero lebbi narekko massempajang pimengngi, sampai sellero jajitta. Tapi ko de'na gaga wettu, de'na gaga wettu pas terakhir ni ero nangngero, apalagi nappi dua rekang tamani wettu welengnge, nappa banni te bang mangaribi nappa ki massempajang asara, dua. Engka makkeda, Allah sudah mengampuni, aja na, de' to na perlu. Yang kedua, mesti nasempajang nakadai. Kada. Nasaba mage kita tidak tahu nangnge. Yang kelima, tabbukkai auratna, pita auratna. Tallewi, aga je bahasa Ogina aurat ro? Ya. Tallewi, kelihatan aurat. Iye korane, mappammula posie lettu guttu. Orane. Jadi ko engka orane mabbaju, mabbaju aga senna, mabbaju kain simi, ya, maksud kita, makemi mabbaju kain simi, iya mi degaga limanna, degaga limanna dua, lo massempajang, assa mo sempajang orane. Assa. Tapi de'na makkiada ku idi. De'na makkiada. Meskipun assa sempajangnge. Assa sempajang. Tapi aga senna, ko engka tau maga senna massempajang. Malampe siwali wajunna. Oh, model baru, model wajunna pada wajunna bawang, pada wajunna Tarsan. Makko to? Pada wajunna ketu wajunna Tarsan. Iye, iye, nappa de' napita iye sipolo, iye mi bawangnge, anu senna, tapi tasampo manammi lettu Jawa. Massempajang makkoro modelna, assa mo sempajanna narekko urane. Iye mi lao maki sidi makkunrai makkeda makkoro modelna renasa Ustaz Hamka, urane mi assa, tapi makalellengngi kapang. Artinya, de'na sianu adatta idi masa. Itu. Keliling. Meskipun assa, nasaba magai, buktinya, tau laowe mattawafa, tau laowe mala umrah, tau laowe mala, aga senna, tau laowe mala haji, tau laowe mala haji, mattawafa masai, iya, mattawafa masai, biasa napakkue. Meskipun sebenarnya idi, iyami nawedding ipakkoro pakeang ihrame, iyami nawedding ipake pakeang ihrame pada saat mattawafa mi bawang. Mattawafa mi bawang. Pada saat mattawafa mi bawang. Narekko narapiwi wettu sempajang, marapi wettu sempajang, dikessinna musti le yakkalippu pemeng tawafa. Iya tomi bawang ko to mattawafa. Iko makanya tu arae, iko mangesenna massempajang itu naparingerangiki. Nah, iko to mattawafa. Nah, itu meskipun assa sempajanna. Ya, assa. Nah, itu ya. Pekkoni ko engka tau massempajang, malampe waju limanna, malampe aga nasenna, masularana, tapi sope sularana, tujunna kantong masope. Batal sempajanna, pite aurana. Itu orang. Itu ya, itu ya. Makkunraie, Iyaro makkunrai mi bawa wedding pita limae sibawa aga senna rupae. Kunraie sibawa, limae mi bawa sibawa rupae. Makanya idi makkunraie narekko massempajangngi iyaro limatta ipatama ko ri lalenna tali sapetta. De'na wedding dipassu, tali sapa iye. Jadi masih lima, Allah. De' dipassu. Allah. Ya, makanya itu malabbu tali sapana makkunraie. Tali sapana itu malabbu supaya renangero. Makkotoro ro aje yawa. Seyogyanya diusahakan jangan sampai itu. Makanya ko sujud ki, ya sujud, sujud. Tanra iyaro. Tali sapa yawa. Anunna, aga nasenna ro'na. Supaya de'na senna natalle aje. Itu marupa. Jadi ko takabbiriki, Allah. Itu kan? Aku mau modelnya nama aku dero. Wala engka minri di mana makke. Coba ko massempajang ya, massempajang. Allah. Pertama kali sudah Allah. Jadi kan malu ko ni makke. De'na napitero. Ko masih makke pita maneng. Atau mangka me mappitangngi anunna, foto Dubai nampa mana. Ita pe Allah, ita pe foto Dubai. Bar. Sholat. Hancur. Berubah niatna. Ya, nomor 6 berubah niatna. Ini malah lagi. Berubah niatna. Ya. Engka massempajang berubah niatna, rusak toi sempajanna. Berubah niatna. Contoh, massempajangngi. Ya. Dijai kapar wettunna na massempajang, anu mi, terpaksa-terpaksa mi. Ya, terpaksa-terpaksa. Allahu Akbar. Matangani nangi rakaat kedua atau pertama atau ketiga, maka mate ko lalang atinna. Wajiban massempajang. Au batal sempajanna. Karena itu sudah berubah. Atau mate ko lalang kene. Wajib itu massempajang. Itu berubah. Atau dia berubah massempajang, massempajang perlu tapi niat sunnai. Oke. Massempajang parellu atau niat sunnah, ataukah yang lebih berbahaya lagi kalau muncul di dalam ini seperti murtad, wal iyazubillah. Nah, itu berubah niatnya. Ya, itu. Engka kasus, kenange, pekkone ro makkunrai ko mattengngangngi sujud, nangka arangi, areangi takkappo pole timorang. Tersingkap anunna, aga nasenna? Tali sapana. Luttu-luttu, akhirnya pita limanna, pita ajena. Apakah batal salatnya atau tidak? Dua pattaroada. Engka makkeda marusa'i sempajanna. Ya. Ini yang mengatakan, ya. Saya mengatakan, ko de' nasalah. Nasaba saya, ko tidak salah, Imam Malik mengatakan bahwa batali, nasaba talliwi aurae. Makkeda Imam Syafi'i, de'to natalle, de'to nabatal. Nasaba memungkinkan mui wedding iparewa pemeng, wedding isampo pemeng. Wedding isampo pemeng. Itu tidak membatalkan. Wedding isampo pemeng. Nah, itu ya. Makanya, seyogyanya tadi itu itenrai, ya, gomai. Nah, itulah alhamdulillah, iro tali sapana makkunrai, malakku. Nah, jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita tambah satu lagi. Nabbokoriwi Ka'bae, membelakangi kiblat. Membelakangi kiblat. Ya, membelakangi kiblat. Ya. Sikira de'na gaga kapang koe di, de'na gaga koe. Makkeda massempajang, nappoko de' nangolo ko Ka'bah. Yarega mangolo lotang iga, yarega mangolo rijangi. Ya, ko ki Indonesia di, ya, mangolo wattangi. Ya, mangolo wattangi. Nasaba ero, ya, okko wattang Indonesia. Okko, ya, wattang ini je mangolo wattangi. Hah? Cuma masalahna pekkoni ko ki alae. De'ne rissa. De'ne rissa. Mapattakka toni. De'ne rissa. Apakah batal sholatnya atau tidak? De'to gaga kompas. Apakah batal sholatnya atau tidak? Dua. Nomor siddi, engka makkeda, yeko De'to namaringerrang nappa tamana wettue, maka de'to nabata sempajanna. De'to nabata. Ya, itu ya. Iyami ko kamopa wettu tappa siruntu pakkampungnge. Makkeda pakkampungnge, mangolokko ti, massempajang ti, mangolokko ti. Ternyata alena nangnge mangolokko ye, nangka mopa wettu, maka weddingngi nasellewi ro sempajanna. Nasaba iye nangnge ala darurat, darurat inangnge. Darurat. Darurat ko engka mopa wettu, nasellewi. Darurat. Itu ya, ko mabbokoriwi, iya ni. Mabbokoriwi kiblat. Baik, lokkoni kapang jolo, insyaallah, mudah-mudahan kamu pottulengngi, sambungiwi. Nasaba iro anu naddusakangngi sempajangnge, engka 11, nomor seddi mabbicara dengan sengaja, nomor dua mega kedo selainnya daripada kedo-kedona sempajangnge, nomor tellu mengeluarkan hadas, hadas kecil atau hadas besar, yang ketiga, nakenna najis, ya, kena niat apa nampak keluar kelihatan najis. Nomor lima, pite auratna. Nomor enam, berubah niatna. Nomor pitu, nabbokoriwi Kabae. Nomor arua sibawa nomor asara, manre sibawa minum. Ya, manre sibawa minum. Kira-kira engka to massempajang manre? Ah? Engka to massempajang manre? Ah? Ah, pekkoniro to tassala isinna. Pura manre canggoreng. De'na cappu maneng lo massempajang, kamu pata manu. Aginya nanre. Pekkoniro. Ya, yubtilus shalah. Ataukah makana, itulah sebelum sholat nasunnakan Nabitta massika gigi. Jadi, manre, minum, mecawa, ada pipa ya mecawa. Yang terakhir, baca pun ya, supaya itu nah, tidak ada hal yang penting. Murtad, masuk Islam, keluar daripada agama Islam, murtad, maka itu adalah naddusakeng sempajangnge. Iyana upakkolingi pemeng, iyana, iya manenna sewa-sewa naddusakengnge sempajang. Nomor siddi, mabbicara, sengaja mabbicara. Nomor dua, mega kedo selainna kedo-kedona sempajangnge. Nomor tellu, keluar hadas, hadas kecil kah atau hadas besar. Nomor eppa, nakenna najis, pite najis, engka najis nakko aujajunna ga, itu. Nomor lima, pite auratna. Nomor enneng, berubai niatna. Nomor pitu, nabbokoriwi kiblae, Kabae. Nomor arua, manrewi. Nomor asera, minungngi. Iye minungnge, puraki minung wae pella, minung Sprite, ataukah minung kopi. Minung kopi, loki massempajang, tappa lo bai massempajang. Kamu perasaan laleng? Kamu sedih rasa kopi? Apakah ini bisa dikatakan minum dalam sholat? Ah, itu. Ya, itu ya. Tertawa dengan suara keras, mecawa, aja memang murtad. Ini sudah jelas ya. Oke, jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, insyaallah koni jolo rapi, rapi magangka, woi, milukin pada dua. Insyaallah, pene ni malampe, insyaallah pene ni gampalana. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, mudah-mudahan nawerengngi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala adising-disingeng, nennia namaseki, nabukkai atitta, namaelomo ipahang agamana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebelum ditutup, engka melo makkutana? Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iyaro nai, makkeda iyaro sempajang ini buka asara ibadah, de nawedding leppasianu. Kebetulan nggak umpama iye masa, jallupai massempajang asara, elo bireking. Nadapi waktu itu je tamu sedikit. Nah, maka itu bisa dimulai asara, nah, dia nak semua. Ya. Biasa kalau tuh angkalinga makkeda, biasa dia nama bayar atau massempajang kali ini kan, dia urut apa ya, dia anak asara. Ya. Bicara tentang apa ya? Ya. Yeko engka tau massempajang, pada nangnge nallupai massempajang asarae. Macawini mangaribie, macawini mangaribie ya. Pokona de topa je nabatta, we melo dibatta tapi de topa nabang. Macawe magaribi. Makkeda Nabitta, "Man adraka raka'a faqad adraka shalah." Narekko narapi mopi seddi rakaat, sempajang kita, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Selesai seddi rakaat, apa menreki nange? Allahu Akbar, bani pabang. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Aga ni pegau, paja bawani. Aja na, patterui sempajang asarae. Man adraka raka'a faqad adraka shalah. Narekko irapi mopi seddi rakaat, irapi mopi ro wettu sempajang. Itu satu tadi ya. Persoalanna pekkoni ko tamani mangaribie. Tamani. Oh, iya ro pale tampanya. Aga ne pogau ikada maniro sempajangnge. Ikadai. Aja na massempajang mangaribi ki jolo. Ikadai. Itu masalahnya ko tuli mallupe matteru ai iya. Au, de. De. Assempajang mangaribi ki, de, dipasijama mangaribi sibawa asara. Kada mani. Aga yaseng kada ki koni ana sempajang kadae, shalli fardal asri, arba rakataini, qadaan, bukan adaan. Qadaan, mustaqbilal kiblati, mustaqbilal kiblati qadaan. Nah, itu ya. Iyako adaan, okko wettunna. Iyako qadaan, qada. Ya. Paham, Pak? Ai, iya menemuanang eko irapi mopi seddi rakaat, patterui. Ko makkeda nappa seddi rakaat nange, apalagi ko dua rakaat, nabangi tauwe, patterui sempajatta. Man adraka raka'a faqad adraka shalah. Nigi narapi mopi ro seddi rakaat roti, narapi mopi tu sempajang. Baik, Bapak Ibu, ya, insya Allah. Atau kamu Pak, Ibu ya, Mondri? Iya. Iya. Hah? Massempajang tahajud. Maccangangi massempajang. Patteruni. Iya. Patteruni di anu. Teruni nange. Tahajud. Itu sebenarnya tuh, apa namanya, ya, pokok biasa ko Mekka kan, Mekka mani to, iko ko Mekka tette 3 banni tauwe. Jadi, engka biasa jamaah baru, jamaah baru, jamaah umrah baru, nampai tette 3, kata tette 3, berarti tette 9 ko kampung kan? Ya, kurang lebih tette 3, ya. Tette 10 atau 9. Nampai tette 3, asenna? Tette 3 subuh, bangi tauwe. Bangi. Yang pertama. Lo massempajang, massempajang subuh. Dipaji gantungna, purani ji kapang massempajang, massempajang subuh alena. Karena romondo tudang-tudang. Pasti tauwe nakkeda mati. Nappa iti kapang, kapang lama, apa ni pale tette 5. Air pateddu. Itu yang kedua itu. Tapi ko kamputta, aja na ko kamputta, lengi. Lengi, apa emang ke kapang tau ba tette 3 subuh, ke mulai kapang massumaneng masih repot ki. Aga ada na ko kamputta, 10 menit, 20 menit, ya, 10 menit, 20 menit, mappangaji masigie. Aga nappangaji sebenarnya itu, natedduni. Onto ni mangkana waktu massempajang tahajud koro. Mangaji ni. Aja si makkeda, mana jadi mappangaji masigi ero? Si mappangaji masigi. Apalagi ko katuna makkeda, ai. Ya, jadi nang kenapa ngaji kapang ro, tu Nabi tadi lo tena mappangaji. Sebenarnya ada si main di situ sisi. Natedduni moto massempajang. Ya, itu mappangaji. Ya. Aja si naro mappangewangi makkeda bidda air mappangaji ke sebelum massempajang aja nakasi bae. Syukuruki kamu perserangki. Alhamdulillah, ya. Ya. Bayar sini, anu itu. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Massempajang. Iya. Tojo, manre tojo, teme tojo. Iya. Assamoga iya, Bu. Ko itu ga iya, ro. Assamoga sempajatta. Maksudna? Maksudna iya, ro, tama sempajang. Tuli ingeranni sempajangnge. Iya. De' nana melo lilu wettu. Iya. Tapi iyaro engka passabarenna, minung tojo, manre tojo, teme tojo. Oh, iya. Iyaro mi aku terang. Oke. Engka tau-tau rajin massempajang. Engka tau-tau rajin massempajang. Tapi engka mopa gau-gauna, gau-gau makerro. Ya, makerro gau-gauna. Tania to haram, makerro. Ya. Aga gau-gauna? Manre tettonni, minung tettonni, iyarega teme tettonni. Ya, dua passalang. Nomor siddi, passalang pertama, wedding jaji depa nissengi makkeda ko to manre tettong, de nawedding. Ya, dua passalang. Wedding jaji. Nomor siddi, makkeda ko to manre tettong, to minung tettong, iyarega to minung tettong, de nissengi makkeda de nawedding. Ya. Artinya nalarang agamata, de nipogau, wedding jaji depa nissengi. Itu. Yang kedua, ya, yang kedua, ya, wedding jaji nissenni, nissenni, tapi wedding mopa kapang onreng atakkalupang, onreng mopa atakkalupang. Depa nasaba mage gunting butuh latihan. Depa pa akko ka gaga tu sewa-sewa mattettonni pogau, marejjing tu, marejjing kappa, aga senna. Maka aga namelo ipogau idi, idi bangsa ini, apalagi ko sumpulolo, sijing, bali bola, maka ajaki gaga paja sipada siparingerrangiki. Ko minungi, keture tuda. Manre tettongi, tature tudang. Teme tettongi, tature tudang. Aja na mupa, pekko cara jampangi, aja na muamparang makkeda, massempajang bawang mei, manre tettong to. Minung massempajang bawang mei, manre tettong. Nate nanu gitu. Lewati, lewati, lewati. Tapi aga pada ipudangi, maka inilah Islam mengajarkan, Islam rahmatan lil alamin. Paham kasi, wedding jaji tingkat ilmuna de pada-pada di turi wedding lo maringkalinga. Wedding siraji si lo maringkalinga de pada-pada taranna paringerrangnge takkalupa. Wedding si pada-pada taranna paringerrangnge, tapi de si na pada-pada batewe makkeda yulle ga mopa gajang, engka mopa de pa nulle, engka mopa angka. De'na napaja ripada siparingerrangeng, aja natu siceceri, aja tapodangi makkeda, massempajang bawang ini, minung tettongi. Manre tettong, au, newaki. Manyameng mokka newa bang, aga na ko makkeda matu. Ko makkeda itu pada paja bani massempajang. Niga natanggung sempajang, niga natanggung dosana. Itu tadi. Jadi pakkutanana nangnge, assamoga sempajanna nangnge, yarega de? Maka jawabanna, yeko engka ye nangnge okko nangnge, iyami nangnge kangka makkeda manre, engka minung, kegena massu ye, mattangangngi massempajang na minung, mattangangngi massempajang na manre. Iyero batal sempajanna. Yeko saliweng ero, taniana de nagaga urusanna sipa sempajangngi ko purani mabbere selleng. Adapun nangnge minung tettonni nangnge saliweng, manre tettonni, itu sudah, apa namanya, di luar dari perkara salat. Ada menero. Ini meni pada siparingerrangeng, makkeda de nalarang agama tu maka. Paham, paham? Ya. Baik, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, terima kasih banyak atas waktu tamana, kesempatan ta, narimakkuannanaro, mappammula ammulangenna iya gagae lettu makkukkue niga amma napissengngi. Engka adakku tappasala, engka adakku takkalupa, engka adakku dene sijojo, iye pada tapahangnge, loi ridi maneng, loi pada taparingerrangika. Nasaba magai wedding jaji oke pallawangetta engka tau, engkapa liwe pappahangenna ri agamana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engka katu dari olota, bukan berarti makkeda iya liwe accaku, tidak. Tapi loki koe, loki pada sipagguru-guru, loki pada siparingerrangeng, loki pada sipangaja-ngaja, narimakkuannanaro, baja sangadie, engka mana adakku tappasala, engka mana adakku takkalupa, welori di maneng, tomatoatta manengnge, taparingerrangika. Maka sideceng-decenna to takkalupae, iyanatu to engkae masija maringerrang ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pada idi maneng siparingerrangiki. وفقنا الله جميعا إلى ما يحب ويرضى، وجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه، والله الموفق إلى أقوم الطريق. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.